Hello friends, tuna kin sei ding hi 1000 subscriber and 4000 watch time. Only 1 hour a mu thei hi. Okay, ipat masang un kamin chu hile Bunga ahin. Tuna kahin sei ding chu jo a screen a khat thumbnail a jong kivetsah ahi na. Ti chu iti bol ham, ahilou le ti atah ham, ti kahin sei ding. Henge ti atah ahi. 1000 rupees na ijat ham, 1000 subscriber, 4000 watch time hi kichoh thei ahi na. Hoiya kona kichoh ham da panel. Ahilou le AdWord kiti na, AdWord na jong la thei hi, te panel a jong la thei. Chi mi tamtah in chu video, chu video chunga jong asem in, ahivang cha hi ken kasei nom chu hile thil ni um ahin cha hi. Choh ding ahilou le en kisem thu ding na. Ga kisei jeng le khat hi long term hin, khat hi short term hin. Short term kiti le panel a ahilou AdWord na chu konta khat na jong 1000 subscriber ahilou le 4000 watch time na kichoh thei ahi na. Chu sum na pe a le amahon hin khat pe. Amahon iti bol ham ti le chi kasei hi, eiho sunga kiti, eiho sunga ti a um in na. Subscribe for subscribe kiti hi. Na channel kahin subscribe e, kei a jong hin bolpeh o ti. Chi khat hi aphat louna hi. Nang naga subscribe, aman nahin subscribe chu, subscriber chu kal ding ahi, ahivang watch time hi kal lou ding ahi. Aman na video chu avet nom jeh a, ahin subscribe pon, nasei jeh a chu hin subscribe jeh a chun. Iti avet ding ham, watch time iti kal ding ham ti le, cha chu kal thei lou ahi na. Avet, khatvei vei chu ve nante chomcha cha ahivang chu totally a chu avet lou ding. Dam ta ama interest lou jeh a chu. Nasei tho ahi jeh a chu avet lou, avet nom le avet chai lou ding na. Chu khat na hin. Te ani na a chu hile amaho hin panel ahilou AdWord ho hin subscriber watch time hin sem u hi mi koma ti a chu amaho no asei na. Chi channel hi nahin i khat pe un, nahin subscribe pe un, nahin vet pe un ti a. Ahilou le amaho mama hin abol ho hin computer tamtah online bol u hin cha hi video play uva watch time chu pung jeng ahi, chu chu aboina um poi amaho. Ahivang khat aboina chu hile eiho dinga, creator ho dinga. Chi hi tia kichoh tho hi long lasting hilou ahi na. Chomkhat jou teng le kichai pai jeng ahi. Subscriber ahilou le watch time chu um nante ahivang chu na video chu amahon avet nom lou mai thei na, ti jeh chun. Ten khat chu hi kina la long term process chu eiman hahsa tah a video kisem a, ki khat na, ki upload na min ahin vet nom ahin subscribe pa chu, ti chu long term ahi pen ahi. Hijeh chun tua thil tamtah neocha cha choh thei ahi, gangchel a nikhat na jong, nikhat nung kati ahi na. 1, 2 hour a nang naga apply a, sum naga pe a, naga kichoh jeng thei. Ahivang chu long term ahipoi ti kahin hetsah ahin. Long term chu na video chu long term a chena dinga chu ipi ham ta nang hahsa tah a video naga sem a, naga upload na, min hin vet na, hin subscribe teng le chun watch time jong chu kim lou ding tai na, kal cheh cheh jo ding ahi. Iteng le subscribe jong chu kal cheh cheh ding ahi. Teng le one thing kahin sei nom kit chu le thumbnail a hi, thumbnail hi ahoi a hile min avet nom ahi na, chu kahin sei. Hijeh chun loi le gol ho mi tamtah YouTube thah hong jong aum in, kei jong hiche channel hi athah ahin na. Tia chu kong kachoh tho thei ahi. Khat, ka channel khat ho monetize ahitan, ahivang hiche channel hi kahin hon nom chu nangho thil YouTube lang sang related ti ho kahin hil nom jeh uva chun, kahin seipeh nom jeh a chun, hiche video, hiche channel hi kahin hon ahin. Hijeh chun ka channel subscribe lou nahile lungset in nahin subscribe peh ding kahin thum e. Kipah e.